Bingo agus an cnámh. Seo bingo. sé cuileann big dú agus geal a hain. sé cuileann big tapaí a hain. Tá eiribal gorit geal agus clúasan móra dua éir. Ún lá bha bingo agus mami ann sa gharrig. Bha mami a chlárach. Am fud me se cuideachaig, thuairt bingo. Fudí, thuairt mami. Tá mise a cuideachaig, thuairt bingo. Chan dhéalú, thuairt mami. Ach, ha mi a géirí cuideachaig, thuairt bingo. Trúit maithe, thuairt mami. Ich an cnámh.